Ma ve xêr temaşevanê ercayî, ewro 2yê Subate roca yenîye. Ma ve xeberanê xo yê Kirmancî ra verva sima yîme. Verîyo ke dest bi xeberanê xo bikeme, çand sernewê ma rojdeme. Meşê Azadîye yê Vakurê Kurdistanî bi qerardarîyêka pîle di roja dîne de dewam keno. Şarê heremanê Serhedî meşwanan bi coşêko pîl verwazî kenê. Erdlerzê 6ê Sibate ser ra serrêke derbas bena. Mexdûrê erdlerzî zê roja yewine bi persgirayanê setare, ciwîyeyî û weşîye reyde rî bi rî yê. KJK bi eşkerayîyêke veng danê bi rihê seferberîye tewerbîşê meşê Kolnî yê 7ê Sibate kerd. Rayvistina DEM Partîye ya Amede. Seba ma şikitişê tecrîdî weçînayîşanê xocayî muhîmêr yo. Wext wextê azadîye yo. Temaşevanê ercayî, Meşê Azadîya Pîle roja didiyine de dewam keno. Meşê Azadîye seba Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan û çareserîya persgiraya Kurde de ameybi organîzekerdene. Çalakvanê meşa Mîla Qersî, bajarokê Bazarcixe, qezaya Digorî de hetê şarî ra ameyî verwazîkerdene. Meşvanan awanîya DEM Partîya Bazarcixe de kombîyayîş, suka Digorî de kî esnaf zîyaret kerdî. Bijî berxwedana Îmralı! Bijî berxwedana Îmralı! Meşvananê Meşê Azadîye ey Milê Qersî eyro bajarokê Bazarcixî û esnafê qezaya Dîgora Qersî zîyaret kerdî. Şarê bajarokê Bazarcixî verê awanîya DEM Partî de meşvanî verwazî kerdî. Meşvanê Meşê Azadîye verê awanîya DEM Partî de rêz bî û şarî destê meşvanan girewtî û meşvanî verar kerdî. Wekîla DEM Partî ya bajarê Şirnexî Newroz Uysale şarê Bazarcixî rê sipasîyê xo ardî ziwan û wina vat: Birêz Abdullah Ocalan ra 35 aşmî yo ke ti xeberêk nîna girewtişî. Şarê Kurdî tecrîdê Îmralî qebul nêkeno û wazeno Birêz Ocalan azad bibo. Coka ma zey DEM Partî û heme sazî û dezgeyê şarê Kurdî wazenê waştekê şarê xo bi ca bîyarê. Ma wazenê pergala tecrîdê Îmralî bişikyo û Birêz Abdullah Ocalan azad bibo. Hemseroka Partîya Demokratîk ya Hereman DBP Çîdem Kiliçgun Uçar zî wina vat: 100 serrî yo şarê Kurdî verva înkar û asîmîlasyonî têkoşîn keno. Gere dewlete na raştî qebul bikero ke polîtîkayê înkar û asîmîlasyonî encamêk nêgirewt. Ma bi nê meşan dorêka bîne bi vîr fînenê ku Birêz Abdullah Ocalan muhatabê çareserîya pirsgirêya Kurde yo. Dewico bi name Zarîf Anlîyo 80 serreyî zî bi wesîleya Meşê Azadîye meşvanî silam kerdî. Ap Zarîfî vat: Ma heme seba azadî şar û rayverê xo xebat kenê. Ez bawer kena ku do têkoşîna ma bi ser bikewo. Dima ra meşvanî bajaroka Bazarcixî ra derbazê qezaya Dîgorî bî. Qezaya Dîgor de zî meşvanan esnafê sûke yew bi yew zîyaret kerdî. Esnafanê Dîgorî, şarê Dîgorî meşvanê Meşê Azadîye bi keyfweşî verwazî kerdî. Meşvananê Meşê Azadîye şehîdê qetlîamê Dîgorî bi minet û bi hurmet bi vîr ardî. Wekîlê Riha Omer Ocalanî îtya qisey kerd û vat: Ma neheqî, bêhuqûqî û zilm qebul nêkenê. Îmralî de pergala tecrîdî esta û na pergale pergala îşkenceyî ya. Ma wazenê pergala tecrîdî Îmralî bişikyo û Birêz Abdullah Ocalan azad bibo. Îmralı, azadiya gelan. Meşa Azadîya Mîla didiyine ke Vanî de vizêr dest pêkerdibî, ewro dewam keno. Çalakvanan bi sloganê "Tecrîd rê nî, tafil haştîye wazenîme" qezaya Elbaqe Colemêrge de berz kerdî. Meş ro dar vistî ta. Nika meş resa Îdir, Îdire de dewam keno. Ma nika meşê Colemêrge û Elbaqe anîme ekrananê sima ser. Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Vakurê Kurdîstan de Meşê Azadîyo Pîl vizêrî dest pêkerd. Meşê wan bi sloganan û qerardarîye ra roja diyine de dewam keno. Hayır, barış hemen şimdi. Tecrîde hayır, barış hemen şimdi. Bijî berxwedana zindanan! Ne tecrîd, ne bindestî, ana Çalakvanan qezaya Elbaqe de esnaf û şar zîyaret kerdî. Badê Elbaqe meş resa Colemêrge. Meşê Azadîye do hata 15 Sibate dewam bikero. Temaşevanê ercayî, çalakvanê ke seba azadîya Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan meş ro dar fînenê do 13 Sibate de Amede de bêrê pêhete. Bi girseyîya ke pîle ra 13 Sibate ra hata 15 Sibate meşê xo ro dar bifîyê. Sîyasetmendaran derheqê meş de û kombîyayîş de qesey kerd û vat, no meş tenê verva tecrîdî de nî, seba encam girotîş de yeno ro dar vistene. Meşê Azadîye yo bi verkêşîya DEM Partî û DBP vizêrî bajaranê Qerse û Wanî ra dest pêkerd. Meşê Azadîye di roja diyine de yo. Meş do heta 15 Sibate dewam bikero û di sere de Stenbol, metropolanê Tirkîya de zî xeylê bernameyî bêrê ro dar vistene. Hemsereka DEM Partîye ya Stenbola Gonca Yangözel derheqê meqsedê meşî de ANF rê qisey kerd. Gonca Yangözel vat, meqsedê ney meşî tenê ardişê rojname yê tecrîdî nê, bi ney meşî resayîşê encamî yo. Waşteka serekîye ya şarê ma azadîya fîzîkî ya Birêz Abdullah Ocalanî û bi awayêko demokratîk û aştîyane çareserbîşê persgiraya Kurde, ney esasî ser o zî azadbîşê Tirkîya yo. Meqsedê ney meşî di esasê xo de no yo. Her kes zaneno ke heta persgiraya Kurde nêro çareserkerdiş şarê Tirkîya û Tirkîya bi xo zî azad nêbenê. Bi no sebeb zî ma wazenê bi heme dormeyê demokrat, çepgir, sosyalîst, hunermend û roşinvîran reyde ney meşî bikerê binkeya xoverdêrîye. Xebatê ma yê Stenbole do na çarçove de û bi ney meqsedî bê. Wekîlê DEM Partîye Bêrîtan Guneşe ke di milê meşê Wanî de ya zî derheqê mijare de ney ardî ziwan. Peyama ma ya bi ney meşî akerdî û zelale ya. Êdî wextê çareserbîşê persgiraya Kurde ameyo. Rojnama şarê Kurdî tecrîdê Îmralî yo û sîyasetê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî zî tecrîdî ser ra teşe geno. Çareserîya heme persgirayan bi polîtîkaya tecrîdî û persgiraya Kurde reyde pêrabeste yê. Îqtîdar wazeno têkoşîna şarê Kurdî ya bi desan serran bi polîtîkaya tecrîdî veng veco û têkilîya Birêz Ocalanî ya bi şaran reyde qut bikero. La tu feydeyêkê naye çin yo û her kes zaneno ke rayîra çareserîya persgiraya Kurde, persgirayanê Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî Îmralî ra derbas benê. Ma zî wazenê bi ney meşî na raştîya dorêka bîne bifînê rojnama îqtîdarî û raya pêroyî ya zere û teberî. Seba paştîdayîşê meşê Azadîye Stenbole de zî şewçilayî ameyî pernayene. Çalakîye bi verkêşîya HDK amî ro dar vistiş. Hesabê medyaya dîjîtale ser ra ame vatiş, ma bi na çalakîye meşê Azadîye silam kenê. Bursa de zî bi eşkerayêka çapemenîye meşê Azadîye ame silamkerdene. Temaşevanê ercayî, meşê bînî kî seba Rayver Abdullah Ocalan azadîye, seba Kurdan adalete Fransa de ameybî destpêkerdene. Meşo dergo 25 rojan, roja 12yine de dewam keno. Şaro Kurd û dostî seba şermezarkerdişê komplo û seba azadîya Rayver Apoyî meydanan der ê. Komplo seranserê Ewropa de yeno şermezarkerdene. Di na çarçove de KCDK Ewropa bi vesîleya seregêrî ya 25ine ya komploya 15 Sibate Fransa de bi şîyarê seba Rayver Abdullah Ocalan azadî, seba Kurdan adalete meşo ke derg ame destpêkerdene. Meş di roja 12yine de yo. Meşî vijêr bajarê Evrîye de dewam kerd. Rayîre de vilakoy vila kerd, derheqa tecrîdê ro serê Rayver Apoyî de agahî dayî şarî. Badê meş seba şehîdanê Kurdîstan deqîqêke rêz ame girewtene. Şehîd namirin, şehîd namirin. Reyna çalakvanan ra Faruk Demîrî çalakîye de qesey kerd û nêyî vatî. 25 serr na ra ver Rayverê ma Abdullah Ocalan bi komployê mîyanê netewî teslîmê dewleta tirke kerd. Ma kî 25 serrî yo ke lingan ser o yîme. Çike seba ma na roce, roca ke tarî ya. Ma hem na roce, hemî kêzanê komplogeran şermezar kenîme. Fikir û felsefeyanê Rayver Abdullah Ocalan, Kurdîstan, Rojhilatê Mîyan dîna ra vila kenîme. Semeda azadîya rayverê xo lingan ser o yîme. Ez heme şarê xo ra paştîye wazena. Bêrê ma seba sikitişê tecrîd xo ver biderîme. Temaşevanê ercayî, hardlerzê 6 Sibate sera nêzdîyê ke serre derbas bena. Dej û persgirayîyê mexdûranê hardlerz kêm nîbî, her ke şî zêde bî. Şartanê zahmetên de cuyo xo domnenî. Temsîlkarê sazîyanê herêman derheqa persgirayan de qesey kerd. Erdlerzê 6ê Sibate ke navenda ey Meraş bî sera serrêke derbas bena. Ney erdlerzê bi maronê 7.7î ra 11 bajaran zirarêko pîl dî. Xususî bajarê zey Meraş, Hatay û Semsûre xerq bî. Her çende hûmara merdeyan zey 50 hezarî amê eşkerakerdene zî di raştîye de na hûmare qat bi qat zêde bî. Bi goreyê daneyanê fermîyan tenê Hataye de 30,570 banî ricîyay û 23,065 kesan cuyê xo vinî kerd. Namzetê Şaredarîya Stenbola yê Erdoganî Murat Kurumî di qiseykerdişê xo de na hûmare zê 130 hezarî îtîraf kerde. Reyna zimistan ame û persgirayê mexdûranê erdlerzî zê roja verîne dewam kenê û hema bi se hezaran bê setare û di çadir û konteyniran de şertê zafêrî zehmetan de cuyeyê xo domnenê. Persgirayê tewr pîlan ra yewe zî çinêbîyişê nêweşxaneyan û nêresayîşê mexdûran yê tedawîyî yo. Na rewşe zafêrî Hataye de yena ciwîyayene. Di erdlerzî de nêweşxaneyê dewlete yê Îskenderûnî û nêweşxaneyê dewlete yê Antakya bi temamî ricîyayî. Nêweşxaneyê taybetî ey Akademî û nêweşxaneyê Akdenizî xesarêka pîle dî. Nêweşxaneyê bajarî yê Antakya qismî ricîya. Şarê Hataye bi persgirayanê pîlan ey weşîya reyde ribirîyo. Endamê Rayîrberîya Odeya Tabîban ya Hataye Samî Reyhanî derheqê ney persgirayan de qisey kerd û ney ardî ziwan. Ma eşkenê vacê heme nêweşxaneyê herême ricîyayî. Doktorî çinî yê û ma di şertê zaf zehmetan de xizmet danê şarî. Nêweşîyê şobayî vila benê û talûkeyêko pîl yê asbestî herême de esto. Reyna herême de persgirayê setare û werdî giran ê. Herême de hema persgiraya elektrîge nîyameya çareserkerdiş. Bi vatişêko kilm, tu persgirayêka mexdûranê erdlerzî nîyameya çareserkerdiş û şarê Hataye di rewşêka xirabe de hewl dano ke cuyeyê xo bidomno. Persgirayêka bîne ya herême zî însanê vindîbîyeyê. Mîyan de domanî zî bi seyan kesan ra agahî nîna girotene. Komeleyê Paştîdayîşî bi keyanê vîndîbîyan reyde dema ke vizêrî Ulusa Anqara de derheqê vîndîbîyeyan de eşkerayêke da. Parlamenterê DEM Partîye Omer Faruk Gergerlîoğlu zî tewrê eşkeraye bi. Di eşkera de ame vatiş ê ke yenê zanayîş 38 ci ra doman, aqûbetê 145 kesan nîno zanayene. Sekretera Komeleya Sema Guleçe veng ro raya pêroyî kerd û vat, seba resayîşê aqûbetê vîndîbîyeyan veng bidê vengê ma. 17 Sibate de kî şaro kurd û kurdîstanij bajarê Köln de mîtîngêko pîl ro dar fînenê. Mîtîng seba azadîya Rayver Apoyî, çareserîya persgirayîya kurde de yeno ro dar vistene. Koordînasyonê KJK bi vesîleya mîtîng eşkerayîye dê û vat, gere ma mîtîngê Kölnî yê 17 Sibate de biaçarnime roja ke tarîhî ye. Koordînasyona KJK bala ante grevê vêşanîyê zîndanan, nobetê edaletî û çalakîyê kurdistanican ser û wina vat, Roj roja şikitişê pergala tecrîdê Îmralî ye û roj roja serkewtişî ya. Wext wextê azadîye ya. Koordînasyona KJKyî 15ê Sibatî zey rojêka sîya û tarîxî biname kerd û wina dewam kerd. 25 serrî yo ke şarê kurdî û dostê kurdan verva komployê 15ê Sibatî tekoşînêka muhîm rayra benê. Her meş, mîtîng û çalakî şarê kurdî wayîrê vate û rolê yê muhîmî yê. Tekoşîna şarê ma ya verva pergala faşîst ya dewleta tirke û verva komplogeran roj bi roj pîle û berz bena. Tepişteyê doza azadîyê Kurdistanî 68 roj yo ke verva tecrîdê Îmralîye çalakîyê grevê veyşanî de yê. Heman wextî de Dadîyê Aştî û keyê tepişteyan zî nobeta edaletî gênê û xo ver danê. Seranserê Kurdistanî, Ewropa û xeylî cayanê dinya de şarê ma verva tecrîdê Îmralî xo ver dano û tekoşîn keno. Koordînasyonê KJKyî bala ante mîtîngê Kölnê Almanya ya 17ê Sibatî ser û wina vat. Şaro Kurd pergala tecrîdkerdişê Îmralî ya verva Rayver Apoyî qebul nêkeno. 17ê Sibatî de do şaro Kurd û Kurdistanijî seranserê Ewropa ra seba tewrê mîtîngî bibê, biherekîyê bajarê Köln a Almanya. Ma zey Koordînasyonê KCKyî şarê xo ra wazenê 17ê Sibatî de bi heme quwetê xo tewrê mîtîngê Köln a Almanya bibê. 17ê Sibatî do verva komplogeran biaçarîyo rojêka tarîxî ya azadîya Rayver Apoyî. Ma va 17o Sibate de şaro Kurd û dost Köln de mîtîngêko pîl ro dar fînenê. KCDK Ewropa kî seba tewrbîyîşê meş û mîtîng veng ro şarê Kurdî kerd û vat, pêrê cinî, domon, pîla ve qiz heme 17o Sibate de Köln de pêresîme, azadîya Rayverê xo biwajîme. Roja 17ê Sibatî de seranserê Ewropa ra Kurdistanijî û dostî verva komploya 15ê Sibatî bi waşteka azadîya Rayver Apoyî bajarê Köln a Almanya de meş û mîtîng ro dar fînenê. Kongreya Civatê Demokratîk ya Kurdistanicanê Ewropa KCDK Ewropa seba tewrbîyîşê meş û mîtîngê Köln a Almanya eşkerayêke da. KCDK Ewropa meşê Köln a Almanya verva tecrîdê Îmralî zey berzkerdişê waşteka azadîya Rayver Apoyî biname kerd û wina vat: Gere ma peynî ro bêhuqûqî, pergala tecrîd û îşkenceyê Îmralî bîyare. Meşê bi waşteka azadîya Rayver Apoyî Köln a Almanya rê rojê bi martey mendê. Seba tewrbîyîşê meş û mîtîngê Köln a Almanya gere heme xebatkarê ma bi rihê seferberîye bixebetîyê. Lazim o ma keye bi keye, esnaf bi esnaf, heme karker, cenî, ciwan û şarê xo silahîya meşê azadîya Rayver Apoyî bikerê. Kongreya Civatê Demokratîk ya Kurdistanicanê Ewropa KCDK Ewropa veng ro şarê Kurdî û dostan kerd û wina vat: Bi tekoşîna şarê ma seranserê dinya de dişmenê ma tay û dostê ma zafêr zêde bîyê. 17ê Sibatî seranserê Ewropa ra şarê ma û dostê şarê ma bi waşteka azadîya Rayver Apoyî do biherekîyo Köln a Almanya. Ma wazenê heme cenî, ciwan, doman, kokim û şarê ma bi waşteka azadîya Rayver Apoyî biherekîyo bajarê Köln a Almanya. Temaşevanê ercayî, 27ê Mijdare de tepişteyê doza azadîya Kurdîstanî kî bi grevê vêşanîye ra tewrê hamleya Abdullah Ocalan ra azadî, persgirayîya Kurdî rê çareserîye bî. Çalakîya grevê vêşanîya guretayanê doza azadîye di roja 86ine de dewam keno. Tebera kî şar çalakîya nobete dewam domneno. 27ê Mijdarî de tepişteyê doza azadîya Kurdistanî bi greva vêşûnîye tewrê hamleya Abdullah Ocalanî ra azadî, persgirayê Kurdî rê çareserîye bî. Çalakîya greva vêşûnîya giroteyanê doza azadîya Kurdistanî di roja 68ine de ya. Seya zêdêrî zindanan de bi hezaran ra tepişteyê doza azadîya Kurdistanî di çalakîya greva vêşûnî de yê. Rixmê heme zilm, astengî û hucre eştişna de greva vêşûnîya giroteyanê bi qirardarîyêka pîlî dewam kena. Giroteyê zindananî wedartişê tecrîda ro ser Rayver Apoyî taleb kenî û azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî wazenî. Reyna zî xeylî bajaranê Kurdistan û Tirkîye de keyeyê tepişteyan, dadîyanê aştîye û şarî seba paştidayîşê çalakîya giroteyê zindanan û şiktişê tecrîdî nobetê edaletî domnenî. Bajaranê Adana, Wan, Amed, Mêrsîn, Mêrdîn, Îzmîr û Îstanbulî de seba paştidayîşê çalakîya giroteyê zindananî nobetê edaletî bi qerardarîyêka pîlî dewam kena. Temaşevanê ercayî, ciwanê kurdî kî seranserê Ewropa de seba azadîya Rayver Abdullah Ocalan meydanan der ê. Ciwanê TCS û Tekojîne siba di çarçoveyê hamleya Abdullah Ocalan ra azadî, persgirayîya Kurdî rê çareserîye de do dest bi meşê dergî bikerê. Meşê ciwanan di roj dewam keno. Şaro kurd û dostî seranserê Ewropa de seba azadîya Rayver Apoyî meydanan de yê. Ciwanê TCŞ û Tekojînê siba di çerçeweya hamleya Abdullah Ocalanî ra azadî, persgirayê Kurdî rê çareserîye de dest bi meşa dergî kenî. Meşa ciwanan di rojî dewam kena. Roja yoyîne de ciwanê kurdî û dostî saet 1î de bajarê Zamdamî ya Hollanda ra hetana verê îstasyona bajarê Amsterdamî şînî. Roja diyîne de zî meşa ciwananî îstasyona bajarê Amsterdamî ra dest pêkena û Maassenpleînî de qedîyana. Ciwanan vengdanê tewrbîyayîşê meşa dergî kerd û bale ante înane. Gera seranserê Ewropa ra her kes verva tecrîda ro ser Reyver Apoyî meydanan de bo û hetana ke azadîya fîzîkî ya Reyver Apoyî ca bîyero lingan ser o bo. Kamca de beno wa bibo her kes seba azadîya Reyverê Şarê Kurdî gera tewrî çalakîyê ma bibo û no çalakîye de mesajêke xurt bido komplegeranê. Pero bîn de kî 31 adare de weçînayîş esto. DEM Partîye hedreyîya weçînayîşê xoce ya 31 adare kena. No semed ra rayvistina DEM Partîya Amede eşkerayîye ro dar viste. Eşkerayîye bî şîyarê: Nika wext wextê cinîyan o, nika wext wextê kurdan, nika wext wextê qayûman ruşnayîşî yo. DEM Partîye pero bîn de kî hedreyîya weçînayîşê xoce ya 31 adare kena. No semed ra rayvistina DEM Partîye Amede eşkerayîye ro dar viste. Eşkerayîye bî şîyarê: Nika wext wextê cinîyan, kurdan o. Nika wext wextê qayûman ruşnayîşî ra ame ro dar vistene. Verîyê eşkerayîye hemseroka rayvistina DEM Partîye Amede Sultan Yareye qesey kerd û ney vatî: Tecrîdo ro serê Birêz Abdullah Ocalan bi giran dewam keno. Semedê ma şarê kurd û Tirkîya sikitişê tecrîd weçînayîşê xocayî ra zafêrî muhîm o. Heke tecrîd nêro şiktene, tu persgirayîya Tirkîya çareser nîbena. Azadîya ma, azadîya Birêz Abdullah Ocalan ra girêdayî ya. Badê ke hemserokê rayvistina DEM Partîye Amede Abbas Şahînî eşkerayîye wende. Şahînî ney vatî: Ma weçînayîşê 14 gulane ra dersêke pîlî girewtî. No semed ra ver weçînayîş pê kerdî. Bi hezaran delegeyî şi sandiqan ser, reyê xo seba azadî û demokrasîye pê kerdî. No tarîhê demokrasîye de gama ke pîlî bî. Tenê ver weçînayîş seba hemşeredarî û endamanê meclîsan nîbî, seba mendişkerdişê pergala demokrasîye pê kerd. Naye de ma serkewteyîme. Reyna ma wazenîme ke bajaranê xo de mîyanê pergala demokratîke bi ferasetê zeype û zayandîye de civato axlakî û polîtîk pêk bîyarîme. Reyna gere ma wayîrê ax, awe, nan, elektrîk, tarîx, kamî û ziwanê xo kî bivejîme. No semed ra vanîme: Wext wextê cinîyan o, wext wextê kurdan o. Nika wext wextê qayûman ruşnayîş o. Gere ma 31 adare de na şolenê xo yê ver weçînayîş tacîdar bikerîme. Heme şarê xo rê nika ra sipas kenîme. Ver bi weçînayîşê xocayî ya 31 adare de îqtîdara AKP-MHP kî di hîle saxtekarîyan de sinoro ke nas nîkeno. Bajaranê Kurdîstan de AKP ya ke tek şîya, wazena ke bi weçînayaranê sexteyan ra reyanê xo berz nîşan bidero. Şaredarîyan dora ke bîne xesp bikero. Ver bi weçînayîşanê xocayî ê 31ê adare, AKP Kurdîstanî de hîle û sextekarîyanê xo domnena. Serhede ra Amede, Xerzana ra Botan, bi hezaran weçînêrê sextey ameyê qeydkerdene. Faşîzmê AKP ke Kurdîstanî de têk şîyo, wazeno bi kirişnayîşê weçînêrê sexteyan reyanê xo zêde nîşan bido ke pêkan bo tay cayan de zî şaredarîyan dorêka bîne xesp bikero. Nê cayan ra yew zî Amede yo û xeylê şarçeyanê Amede de bi hezaran weçînêrê sextey ameyê qeydkerdiş. Şarçeya Pasora Amede de zî heman sextekarî ameyê kerdene. Weçînayîşanê xocayî ê 2019ine de şaredarîya Pasore bi nizdê 1000 rayan ferqî hetê HDP ra amebî girotene. Rejîmê faşîstî bi tayînkerdişê qeyûmî şaredarîya xesp kerde. Nika AKP seba padayîşê ney ferqî 2970 weçînêrê sextey Pasore de dayê qeydkerdiş. Şarê Pasore nêrazîbîş nîşanê ney sextekarîyan dano û ney ardî ziwan. Şima se kenê bikerê, ma do xespkeranê şima biqewernê. Anqara. Welatija ra Faruk Altun. Şarê Pasorî şarêko zana û bi rayvistinkerde yo. Do kayanê rejîmê AKP-MHP têk bero û xespkeranê înan Pasore ra biqewerno. Yücel Çete. Bi ney hîle û sextekarîyan wazenê pergala xo ya talanî bidomnê. La do şarê Pasure destor nêdonaye û verba pergala xespkere ro îradeyê xo wayîr vecîyo. Wahdettin Ateş. Se kenê wa bikerê, ma do verva ney hîle û sextekarîyan keye bi keye, kuçe bi kuçe bigeyrê û şarê xo heşyar bikerê. Gere şarê ma yê teberî zî miheqeq wextê weçînayîşî bêro Pasore û seba wayîrvecîyayîşê ro îradeyê xo rayanê xo bikar bîyaro. Namzetê DEM Partîye yê Pasore Murat Îpek: Şarê ma do rixmê heme zext, zilm, hîle û sextekarîyan ney hewldananê înan veng veco û bi qerardarîyêka pîle ro îradeyê xo wayîr bivecîyo. Temaşevanê ercayî, êrîş, îşxal û qirkerdişê yê dewleta tirke ya îşxalkerî yê verva kurdan bêmaber dewam keno. Koyê Bagokî de têgêrayîşê eskerîye ewro ame destpêkerdene. Reyna Qamişloye de wesayîtêkê bi sîyayan ame hedef girewtene, çor kesî şehîd bî, yewî kî dirbetin bî. Dewleta tirke ya îşxalkere êrîşanê xo yê îşxal û qirkerdişî seranserê Kurdistanî de domnena. Koyê Bagoke de têgêrayîşo eskerî ame destpêkerdene. Xeylê esker, tîmê taybetî û helîkopterî tewrê têgêrayîşî bîyê. Têgêrayîş bejayîya taxanê Taltê û Şekirîn de verhîra beno. Bi goreyê agahîyanê ke çimeyê herêmî ra ameyê girotiş, herême de vengê teqayîşan yeno. Paro bîn de êrîşê verva Rojavayî, Vakur Rojhelatê Sûrîye zî dewam kenê. Dewleta tirke ya îşxalkere Qamişlo de awanîya hêzanê ewleyîya zereyî bi sîhayan hedef girewte. Derheqê êrîşî de sîteya fermî ya înternetî ya hêzanê ewleyîya zereyî de agahî amey barekerdiş. Bi goreyê agahîyan di êrîşî de çar endamê hêzanê ewleyîya zereyî şehîd û yew zî dirbetin bî. Di eşkeraya de ame vatiş, dewleta tirke ya îşxalkere wazena bi ney êrîşan vernîye ro operasyonê ewleyî û însanî ey kampa Hole bigero. Meqsedê dewleta tirke yê bi ney êrîşan herême de newe ra gîyankerdişê DAIŞî yo. La ney êrîşî nêşkenê ma hedefanê ma ra apey bifînê û ma do bi qerardarîyêka zafêrî pîle axe û şarê xo êrîşanê çeteyanê DAIŞî û dewleta tirke ra bipawo. Ciwanê kurd verva êrîşanê dewleta tirke de Ewropa de meydanan der ê. Bajarê Stuttgartê ya Almanya de ciwanan vecayî meydanan û êrîşê verva Rojava şermezar kerd. Ciwanê kurdî verva tecrîda ro ser Rayver Apoyî û êrîşanê dewleta tirke ro ser Vakur Rojhilata Sûrîyeyê seranserê Ewropa de meydanan de yê. Bi ney meqsedî ser o, bajarê Stuttgartî ya Almanya de ciwanan bi çalakîyêke tecrîda ro ser Rayver Apoyî şermizar kerd û azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî waşte. Di çalakîye de têkilîya dewleta Almanya û dewleta Tirkîyeyî zî ame protestokerdene. Ciwanî badîna çalakîyê xo eşkerayîyêkî barê kerd û vat, dewleta Tirkîya bi çekanê Almanya û NATOye her roj bajaranê Kurdistanî de qetlîyaman kena. Ma têkilîya dewleta Almanya û dewleta Tirkîyeyî şermizar kenî û qebul nîkenî. Gere dewleta Almanyayî gamêk ra ver no polîtîkayanê xo vindar û no sûc û qetlîyama dewleta Tirkî re hetkarîyêkî nîkero. Ma na xebera xo ra ameyîme peynîya xeberanê xo. Hata sibana saete bimanê mîyanê xêr û weşîye de. Xatir be sima.